Pamiarsa, baris katekok jago, pinaka silih tunggil sesolahan seni sakral Bali sane kasurat dados tetamian leluhur, sane kantun kalestariang olih krama Bali ngantos mangkin. Sios pinaka sarana bakti miwah ayah-ayahan, sesolahan baris katekok jago taler madue semertin antuk panyomia buta kala. Indike inucap kawedarang pelatih tari, sapisanan Ketua Sanggar Tridatu Samuan, I Gusti Agung Gede Wirawan, sesolahan baris katekok jago, pinaka sesolahan sakral sane matetujon antuk panyomia buta kala ring sajeroning pamargin upacara yadnya, dane ngawewehin, wenten prasarat ritatkala nyolahang baris katekok jago, inggih punika sampun mayusa langkungan 17 warsa, indik gerak ring sajeroning nyolahang, pinaka pralambang gegiras prawireng sane madasar saking ajahan Dharma. Ring pamarginnyane, sesolahan baris katekok jago, ketahnyane kasolahang ring pamargin upacara suci umat Hindu ring Bali, sakadi sane kamargiang ring Pura Prajapati Samuan Kawan, sajeroning pamargin tawur mancek kelut. Sesolahan puniki kalaksanayang madasar antuk manah tur pikayunan sane ening, makacina aturan ayah-ayah miwah aturan suci majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, utawi Ida Sesuhunan sane malinggih ring pura inucap. Tari baris tekok jago nika adalah merupakan tari sakral yang dipentaskan apabila ada kegiatan upacara keagamaan yang kalau di pas pada saat piodalan sekali yang kemarin ada tawur, nika maknanya baris tekok jago adalah sebagai panyomia buta kala. Panyomia buta kala. Kalau seandainya kita pentaskan di tempat melasti, itu kita identikkan beliau itu akan, napi dane, ngamit Ida Batara Tirta ring tengah segara, Ida selaku Hyang Batara Wisnu dengan kendaraan Garuda. Nah, gitu. Ada nggak persyaratan untuk penari ketekok jago? Untuk tari tekok jago itu di atas umur 17. Baris katekok jago matetujon nyomia buta kala miwah ngajegang kahanan imbang pantaraning sekala miwah niskala. Krama Hindu ngaptiang malarapan sesolahan inucap sida manggih karahayuan miwah kasukertan sajeroning pamargin karya miwah majeng kauripan kramane. Juliana, Bali TV.